Kumusta kayo mga Kapilipinos, ka-Ilocanos? Iti amyanan, daya, bagatan, laod ka no, ti Pilipinas kan tilubong. Hintayo man na nagbike saan nga nagbike, ni ikit iti kalman. Sa naglami, isti angin na. Kaslang ay freezer. Nagmadimot, tikas dyan nga panawan. Salamat kini Apo, tadati init mo. Mangtid ka, o Apo Diyos nga namarso ti langit kundaga. Mangtid ka ti strength kada kami Apo nga taktao. Kakaasyan na kami Apo Diyos. Ngaman nakabalin. Yeshua HaMashiach, Christ your Son. Katumampay lang mo ato'y nga kwam. Para kita ang beauty ng matandang ito. Christ your Son, our Savior, Yeshua. Amen. Dahil ni iti chemtrail nga makungkuna. Cloud seeding. Ginggana dyan, nakadkadanunan da dyan, iti aeroplano. Mamagitan. Ganda magsuplidan tumanan na kita. Search you Google yun niya ti content na iti chemical tray or cloud seeding. Datay manan dito yan, higit ti baybayan. Nag-emotan. Ito yung laang ti mayat. Pagbabaikan lagi ti tattao. Pagpasya-pasyaran. Pagnaan. Alam data merienda mon ikit. So uminom ka. Pangpapigsam. Ay. Hindi lagi ka tao. Matlatang pag napag na. Isimpamot ang analaing data video kamumot ikit. Tugaw tayo pa basit ito eh. Simpam nga nalaing nga makita mo aday ta kinabakit mo. Ay Apo nagrega mo ti mangi pisto-pisto ka. Ni ang mangi pisto mo tatadato. Ni matong vacation mo. Pwesto kamot aikit nga mangistorya. Mangistorya ni iki iyaw iti parmata tungkol iti eleksyon. Katumpay dato. Tanumat manginan taulom. Okay. Minum ka ti pamigsamon nga bakal tayo. Minum ka pa'y. Green prutas. Naglalaok. Amoy dilas to eh. Nakikita nyo nagbayagan. Manungal daw tinapalabasan. Nga itipigbigat, agkarkararagak. Adi nga rod, adang iti biglang agpakita. Adi lalaki nga natangkad. Nga dadya kanuting nga iti crowd, adu nga tao. Nga dahita nga lalaki nga natangkad.
nakatugaw ni Bungbunggoy ni BBM iti abaga na. Hangko mga makita di rupa na nga road. Adi lang, kasdi lang. Nagbayag ko nga pampanunutan, mano nga aldaw. Nga sino nga ta dajay? Kung kunak sino nga ta? Subli-subli data. Uri no, ang kukuman nga pansinan kasdayan. Takas lang ay pagdarikmat mutlaang nga nagpakita. Ngam tuno ka malagip ko manan, apay sino nga ta dijay kung kunak. Nga pagtugtugawan na, di abaga na. Nakatugaw mo, dato bungbunggaw di abaga na, data nga lalaki nga natangkad. Nga di height na kwa. Hama ngay nga rod nga height ko mati Pilipino. Hama, mas natangtangkad mo, kadagijay crowd nga tataaw. Di height na. Itatay bigat, malagip ka. Ay won ko na, at dagayam ti surat magka dita Biblia nga nabasa ko idi pa like 10 years ago when no more than. Ngay di aji pa nagsakit ko idi kag basa-basa ak magtin idi ti Biblia. So nasurukan ang sa kapulon nga kwan nga tawunan. Nga nakasurat ijay nga adda nabasak nga iti gobyerno ket adda iti abaga na. Kasla parang ganon. Dagiti gobyerno ket adda iti abaga na. Un adda dajay kung kunak adda kasdi nga nabasak kung kunak ket ing Google ko tatay bigat. Sana mo lang nga makatal na. Ing Google ko nga insurat ko lang di in type ko lang di cellphone ko nga kuangay the government is on his shoulder, parang ganun lang. Doon ka rimuar mo tan nga surat gayam ni Isayas. Rebasahin nyo mag Isayas 9:6 ba yun? Basahin nyo mag at dada di gayam nga nakasurat. Iso nga paypaysaw. So ako na iso na dayjay ni Yeshua iti Hudyo or Jesus Christ English. Isuna di jay dajay lalaki nga nakatugaw ni Bungbunggoy. Yabaga na. Isu ko na. Pakibasa yung muta, nagpintas nga raw. Isu nga nun niya man apo, ti pagayatam ko na mat, dagito ipagpakita mat ko na mat. Sika iti matungpal. Nun niya ti pagayatan iti Diyos. Isu na iti matungpal. Kas kila ang data. Kasla idi maistoryak mat tatana, tatanta murdan ayiran matan nga nalpas ti eleksyon dito yan. Idi nalpas iti eleksyon dito, idi 2020, idi mangrugitan nga account. So kasla inabot samot iti 3 aldaw or 4 sang aldaw nga nagka-count tansa. Idi nakita ko nga saan nga mga bagdati lakay ko na. Dati-dati nga nakatugaw ko na. Ore no kasta syempre hanak pa yung mga vlog ide. Kung saan ko kaya matag istorya ta narigatan. At least ta surok nga makatawunan. Di mabaling ko matlat nga ibagan. Nga nakita idi ti talaga nga tagtaga inap. Di atidug kano nga oval in shape nga lamisaan. Nga aduda nga lalaki mo nga nakatugaw. Nga nakapalit mo dahil nga oval shape nga lamisaan. Nga dati lakay idi adi dati nga nakatugaw isuna ti dadjay anti center kasla nga head part iti lamisaan nga nakatugaw pagamuam adda ti duwa nga lalaki nga nangguyod binagkat da adi tugaw na nga inya dayo ijay oval nga lamisaan adi lang ma ti nakita kiti tagtagay na may ka agur uraya latta iti resulta. Nuan niya ti resulta ide. Delikado maabak sa ato lakay kung kuna mo't Napaypaysaw ang mga isong na tinangabak. So nga nuan niya ti pagayatan ti apo. Isumot ti matungpal eh. Awam mo tao taylaan. Tao tayo lang iti pagayatan na dagito nga eleksyon may isuma ti bagbaga lang mo tata lang mat ang istoryaan ng ta nabayag mo tan
At least nabayagan. Kuna pakawanan nag-apo prod ko nga kuha dadya nga impakita mo tagtaga inap na paisaw. Dato'y matata kini katribaw taga jay amyanan sa Pilipinas kas di mat tinakita mat ngempar mata aja lalaki nga natangkab jay tingat ikraw no, tas ato'y bungbong nakatugaw di abaga na nagbayag ko nga pampanunutan manungal daw kasla da nabasak kung kuna ni Biblia iday paypay suwad da basahin nyo mo't surat ni Isaias 9:6 at da nakasurat na kasya isu nga ni Yeshua Jesus Christ isu na digay ko na strange niya. Salamat Apo Diyos niya dagita nga ipagpakita salamat Apo niya ti pagayatam kay so ti matungpal mo na nangaron so kasi tayo mga Pilipino akag may sa tayo awanan dagitan kwan awan dagita agpipinadaksen nga nasaya at kasta panunutan tayo jag kakaisa nga kunana laang ni Bungbong magkaisa God bless us all aja lang manan ti maistorya kaon mga ka-Filipinos mga ka-Ilocano sa karkararag tayo alat tagin ni Apo at dumawdawat iti bendisyon kasi iso na mala iti makamuti amin kun iso iti mangiturong nanya ti pagsiatanan iti Pilipinas Apo bendisyon naman nakabalin kakasyan na kami nga Filipinos yun lang ay di lang ti maistoryak manan dagiti mamate okay see you again ayun na nagkikiutan dagiti bilitan they're so cute ala ay nagrogrog sa dani nagaduti kang kananda ay na inyan ay na may busan ta kaninyaw may busan ay adupay napengeta nagtatayab kayo ngay manain kapandamanan ng jaya bisa naman na nagsubline subyanan nyo ni nagadunay napakatawa kayo dilit nagatuti makan